Badan Keuangan Daerah Banjarmasin difasilitasi Kantor Pelayanan Kekayaan Negara wan Lelang Banjarmasin menggelar lelang kendaraan dinas nang sudah kada layak pakai secara online. Meskipun lelangnya lewat daring, namun banyak peserta nang mengikuti kegiatan tersebut. Nah, pemirsa, berikut habar nang lebih lengkapnya. Badan Keuangan Daerah Banjarmasin difasilitasi Kantor Pelayanan Kekayaan Negara wan Lelang Banjarmasin menggelar lelang kendaraan dinas nang sudah kada layak pakai secara online baisukan Kamis 17 September 2020. Ada sebanyak 53 kendaraan bermotor nang dilelang, yaitu 41 unit sepeda motor, lima unit kendaraan bermotor roda tiga wan minibus tiga unit, serta empat unit mobil ambulans. Meskipun lelangnya lewat daring, namun banyak peserta nang mengikuti kegiatan tersebut. Kasubid Pemampatan Penilaian wan Penghapusan Aset BKUDA Banjarmasin M. Haris Arsad, wayah ditakuni Prima TV, memadahkan, dari jumlah 49 kendaraan nang laris dilelang terdapat saunit nang memiliki banyak peminat hingga 57 urang. Bahkan unit tersebut laku dengan haraga nang lumayan jauh jika dibandingkan dengan haraga limit awal nang ditawarkan. Menurut M. Haris Arsad, roda dua jenis Yamaha RX King nang paling banyak peminatnya, ada 57 peminat wan tawaran tertinggi senilai 8,9 juta rupiah, sangat jauh jika dibandingkan dengan haraga nang ditawarkan hanya 1,2 juta rupiah. Pemerintah Kota Banjarmasin hari ini dengan difasilitasi oleh KPKNL melaksanakan lelang kendaraan bermotor, baik roda dua, roda tiga, dan roda empat. Dari 53 unit kendaraan bermotor yang dilelang, ada empat unit yang belum berhasil, artinya tidak ada peminatnya. Jadi satu mobil, dua kendaraan bermotor roda dua, dan satu kendaraan bermotor roda tiga. Dari 49 unit yang terjual itu, yang paling banyak peminatnya adalah kendaraan roda dua jenis Yamaha RX King, di mana dari penawaran awal yang disampaikan oleh pemerintah kota nilainya 1.200.000, ada 57 orang yang melakukan penawaran dan harga tertinggi ada pada 8.999.000 atau 9 juta kurang 1.000 rupiah. Peserta lelang diwajibkan menyetor duit jaminan lelang dengan ketentuan jumlah atau nominal disetorkan harus sama dengan duit jaminan nang disyaratkan penjual dalam pengumuman lelang. Kemudian disetorkan sekaligus atau kada dicicil.